الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола: ومالك وسائر الأئمة، كذا أبو القاسم, цинги هداة الأمة абулеб байт Аллакъаниясул нилъеца баян гьабулаго, Жавгьарату ТавхӀидалдасан, ай имамзабазул гӀумраби нилъеца бицулаго. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму ШафигӀиясул бицулаго, нилъер мазгьабалъул имам. Жакъа бугеб жагьиллъи ккола гӀадамазул, цӀеханани, дур гӀакъидаялъул имам щивин абун, ал-АшгӀари абила, Абу ГӀали ал-АшгӀари цин абизе рекӀеде ватичӀого, гьединанго мазгьабалъул имам щивин абунани, аш-ШафигӀи абила, цинги ШафигӀин абила, ШафигӀи мазгьаб абун аш-ШафигӀи абичӀого, ва гӀумрудул лъайги букӀинаро, кин чи нахъвилълъулев лъазего лъаларев чиясда. Гьев чиясда лъазе ккола, жив нахъвилълъулев гӀакъидаялъул имам щивин абун, мазгьабалъул имам щивин абун, тасаввуф бусанани, тасаввуфалъул имам щивин абун. Накъшубандияб тӀарикъат бусани, Багьавдин Накъшубанди, Къадирияб тӀарикъат бусани, ГӀабдулкъадирил Жилани, ва гьединанго РифагӀияб тӀарикъат бусани, АхӀмаду РифагӀи, ва гьелда релълъун цоги-цогидалги. Чи вукӀине бегьуларо чӀобогоясеб рагӀалъул мисалалда кӀутӀидал гьаракь гурунани, щибго жиндасан пайда гьечӀеб, жакъа гьел гьаркьал гӀемерлъун хун буго кинабго жо. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул бицулаго нилъеца тун букӀана ал-Имаму Маликие ал-Имаму ШафигӀи цӀакъ вукьулан. Вукьиялъе сабабги гьеб ккола жив цӀакъ бахъулев адаб бугев мутагӀалим вукӀиналъ, ва гьединанго Маккаялдасан вачӀарав къурайшиявги жив вукӀиналъ. Гьелъ ал-Имаму Маликица гъосие сайгъатал кьулел рукӀаралу: «تهابوا تحابوا», нужеца цоцае сайгъатал кье, нуж цоцае рукьила абун, тӀохьдузда хъван букӀин халабун. Гьес сайгъат кьеги, хири-хирияб цо олигархаз гӀадинасеб кӀудияб жо букӀине кколаро, сайгъат буго ресалда рекъон чияс гьабулеб жо. Ва гьеб ккола знак внимания абула, нилъеца гъов чиясул хал гьабилъун бугеб гӀаламат. Чанги чи вукӀула нилъер жоялде хӀажалъичӀев, нилъее мили-миллион кьезе бугев, амма кагӀан дагьаб бугониги, нилъеца кьураб сайгъат жиндие кӀудияблъун букӀулев, хасго шайихзабаз, гӀалимзабаз ва гьединанго мутагӀилзабаз. «علماء ورثة الأنبياء» абула, гӀалимзаби аварагасул ирсилал абун, гӀалимзаби рекъарал руго жал сахаватал рукӀине. Щванщинаб жо бакӀарун жиндиего цо хирияб машина бусана, щванщинаб жо бакӀарун чӀужуялъе цо хирияб машина бусана, щванщинаб жо бакӀарун жив-жив лъагӀалица хӀежале ана, ма-ма абулеб жо гьечӀо, ма-ма. Гурищха? Гьелъ гъо дибирзабазе бокьулеб киниги ма абулеб жо, гӀадамазеги бокьула ма абулеб жоха. БичӀчӀана гури. Цо шайихас абуна, цинги нижеда цеве цо гӀуруца улев КъулецӀмас ГӀали-афандияс гӀемер абулан, гъовха цӀар бицун тела, гӀуруца улев дибирасда абидал кьейин абун квер кьун гьечӀила гъосха. ГӀуруца улев дибирасда кьейин абидал квер кье хвасаравизейилан, ма квер бусейил абураб махалъ данде бегьун бачӀун бугила. Гьедин вукӀизе бегьулароха. Щибго жо гьечӀонаниги, жумалъе, насихӀат кье, алкалимату тӀайиба садакъа, гӀемер жо бу жакъа гьабизе жиб бегьулеб, бичӀчӀулев вугури. Гьубуллъи абун рукъуре ахӀе, дова гьанив жугоги кванан, гъосул рукъу хинкӀ бихьулев гьечӀо къара белищха? Бевларелъи, цӀаларал чагӀазул кидаго кухниялда хьаг букӀизе ккола гьалделеб. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьедин букӀулан, ресалде рекъон, жинцаги абула гьанбелъидал, лъин гӀемер гьабейила бульонха гурищ гӀадамазе бикьизе кьезе букӀизе. Цинги аварагасул бицараб гӀоларо, гӀамал бихьизабизе тӀуцебе рекъарал чи гӀалимзаби руго. Гьемаха рукьула гъол гӀалимзаби, дун батӀалъи гьечӀо, цогидав батӀалъи гьечӀо гӀадамазе щейин абунани, хъулухъ гьабун гурунани, вехь хӀайваназе букьуларо, хъулухъ гьабулев вехьасда хадуб гӀи ула, цинги дов командирасда хадуб солдат гӀадин улагури, гьадин улаха. Нура дозда ахӀдезе кколаро, гьайт, гьайт, дида хадур рачӀа, гьайт, гьайт, дида хадур рачӀа, ахӀдезе кколеви? Кколаро. Радал бакъани цӀанги кьулев вугони, лъинги кьулев вугони, жалго рачӀула дол хадурх, жалгоха. Цинги хӀеж-гӀумрабазе хьвадарун кепги бусун, ихтилат кепалаги вукӀун, за мной абидал цуял дураса, цуялда цуял дураса, далгулаха бакъалавги хутӀула, цо кӀиго фанатги асгу, захӀмалъиялда гъолги тӀагӀунатул. ГӀадамазе хъулухъ гьабизе ккола своё время, семьялъе хъулухъ гьабунани, доб хъулухъ, доб хъизан гьенеккула, ва гьеце цогидаб гьелъ жукьун, жукьун, цӀан бан, рачун, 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 гьодинан хъулухъ гьабизе ккола. Сайфулла Къадияс хъовхъе къуддиса сирругьу жиндир тӀухьдузда жаниб, халкъалда тӀад вугев чи вукӀизе кколила камураббия тӀуюр, хӀанчӀи хьихьулев чиясул мисалалда, жиб-жиб хӀанчӀие жинда-жинда рекъараб кьулев гурищха? ГӀисинал хӀанчӀазе кьулеб буго чӀухӀи-чӀухӀи цӀудуе кьулеб жо данде кколевила? Кколар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ал-Имаму ШафигӀияс, Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, цо къуялъ абулеб бу, цӀакъаб илхъи бугила дур, ай, чуязул къокъаха. Ос абула, гьеб бугила жиндие Хурасаналдасан сайгъаталъе рачӀарал жал жинца дуе киналго кьунила гьелинамх. Лъица абулеб? Ал-Имаму Маликица. Породистый чуязул рехъен кьулеб бу цо жиндие течӀого ШафигӀияс. Ал-Имаму ШафигӀияс абула, радияллагьу гӀанхуяс, я имамила, цогӀаги дуего щейила толареб рекӀизе абухъ. Ос абула, жиндайила аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазги хӀатӀица мерхьараб Мадинаялъул ракь жив тӀад рекӀараб чудул шинкӀлицахъца мерхьизе бакӀан гурин абухъ. Вара гьечӀиле? Я. Гьел руго нилъер имамзабихъ. Гьединал гӀалимзаби ругони, гьодинал гьечӀонигиха, цо оригинал гьечӀониги, цо фальшивкагӀагиха релълъен хъвай бугеб, рукӀарал анани, жакъа бусурбабазда тӀад бугеб хӀал гьаб хӀал нилъеда букӀулароан. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀи жив вукӀарав тавазугӀ бугев чи, чӀухӀи гьечӀев чи. Нуца халабе Маккаялдаса гӀелму бусулеб бу. Муслим ибн Халид Занжи абулев бергьарав гӀалимасухъа, 17 суналъ Гьузайл абулев къабилаялда гьуркьув чӀулев вуго. Живго къурайшиявги вуго, гӀажамиявги гьечӀо. Велдаса хадуб МуватӀаги лъазабун, ичӀго къвагӀадинасеб къуялъ Мадинаялде ун, ал-Имаму Маликида аскӀов чӀулев хвезегӀан, осда аскӀов чӀулев ал-Имаму ШафигӀи ичӀго гӀадинасеб суналъ. Гьелдаса хадуб чӀухӀичӀого, МухӀаммад бин ХӀасан Шибаниясухъ цӀали, гьеб жо кколарищ тавадугӀ, чӀухӀунгутӀих. Нилъеда лъала, мадраса лъугӀула цо щуго-анлъго суналда жаниб, хадуб аспирантура абун цо кӀиго лъагӀелги бала, хадуб цинги ха доктор абун вахъула дубаниса компьютералдаса досда тебиги ракӀара шарун, цо мискинчиясул тӀажу гӀадинан гьасул цо бусун, досул цо бусун, гъосул цо бусун копироватьги гьабун рукъаби рараб, гьеб махалъ гъов чи гӀадамазухъ гӀенеккулареб хӀал гъосул лъугьулаха. Гьанже нуеца халабе батӀалъи нилъедаги гъоздаги гьоркьох. Гъоздаги гьоркьох халай батӀалъи. Жакъа бугеб проблема гьеб ккула, нилъеца гӀелмуялъе хӀакъ кьунгутӀиха, хӀакъ кьунгутӀи. ГӀелму буго гьадинаб жо, нилъеца 100 процент гъолъие кьунани, гъолъ нилъее 1 процент кьулеб жо буго гӀелму. Нилъеца гъолъие нусилъа цо гурониги кьечӀони, гъолъ нилъее щиб кьелеб, кьезе рес бугебила? Кида уцине, че жакъа бугеб разногласиябиги, жакъа бугеб дагӀба-къецги гьеб ккула жагьлу гӀемерлъи, гъоб жагьлу халкъалда гьоркьобги жунжудилеб буго жилай гӀадинан. Гьелъ буго наркоманияги цӀикӀкӀулеб бугеб, чорокалщинал тӀабигӀаталги неформалалги, ще, гӀелмияб, хӀакъикъияб гӀелмияб чирхъала ккун рукӀарал ана, нужеда лъала бецӀаб рукъу чирахъ бакарама тараканал лъутуй рукӀула, рукӀулагури. Цо гьанибе, цо дубе, цо гъубе лъутуй рукӀулаго, гъо жагьлуялъул тараканал лъутизе рукӀан. Гъоб чирахъги бакун гьечӀеб маха, чирхъалуго кьурарал канлъи кьулев гьечӀо, яги паркъелеб буго гъоб дискотекаялда чирхъал гӀадинан, нилъеда лъала гьеб бакӀалда жаниб, гьеб рукъу жаниб кинабго комфортно букӀулареблъи. Гъосул тавазугӀалдасанха щиб ккулеб? Гьеб ккула гъос абулеб бугеб рагӀи жинца МухӀаммад бини ал-ХӀасан Шибани, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, Абу ХӀанифа имамасул бищун цересел мутагӀилзабасан цуяв ккулев, гьесдасан варани цӀураб гӀелму бусанин абун. Ай, варани тӀухьдузул гьир гьабунха, гьеб цӀураб гӀелму бусанин. Дагьаб жо бугеби? Дагьаб жо гьечӀоха. Жив вукӀигун цадахъ жиндие Муслим ибн Халидица фатваялъе изну кьурав, 12-13 сон барав чиясе ифтаалъе изну кьурав вуго. Фатваялъе рукӀине кколел шурутӀал руго, жакъасеб къуялъ гьел шурутӀал нилъеда рати щакаб жо буго. ГӀелмиял мизан, гӀелмиял весаби халарух. Гьединанго жив Гьузайл абулеб къабилаялда гьоркьов чӀарав вукӀигун цадахъ 17 соналъ МугӀжамул Удаба абулеб тӀехьалда рехсухъе. Гьединанго жив цеве имам Маликихъ цӀаларав вукӀигун цадахъ 9 соналъ. 9 соналъ. Гьелъ таваллугӀ чӀухӀунгутӀи. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи буго: «Милъа санабули танхӀани битаваллугӀи». Доб рулъу тӀуралила цӀурал жал гӀудуре, жал гьетӀулила тавазугӀалдалъун, «вал фаригъату руусугьунна шавамиху», доб жаниб жо гьечӀеб рулъу тӀур эхетунги чӀун букӀулин абун. Нижер магӀарухъ ахбазан бетӀулаго, ахбазда цӀурал гӀаркьел букӀула каралъа бурхалъудас гьадин цӀанине. Гьанже гъоб ахбазан бетӀидал гъоб дагӀнил лъурдул гӀадин эхетун улах. БичӀчӀана гури, я. Гьелъ гӀелмуя чи гӀудуве цӀала, гӀелмуя чи тавазугӀалде цӀала, гӀелмуя чи дун абулеб жоялде цӀаларо, чӀухӀи хъулухъалде цӀаларо, гъосда лъала гӀелму щиб жо. Гъолъ гъосда гӀемер жо бихьизабула, цебе заманаялъ 2 соналдаса тӀаде чи толароанила къазилъун, ще, имамлъун. Гьел гӀадамазул дагӀба-рагӀиялъ довин повторение гьабизе рагӀичӀого гъосда гӀелму кӀучулин абун. ГӀелму кӀучулин абун. Аллагьасдехун гъосул вусси лъугӀулин абун, ще, дагӀба-рагӀиялда гьоркьов щивала рехсаха букӀулеб, букӀуларелъидал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан тавадугӀ, простота рекъараб букӀула цӀаларал чагӀазе, гъозул нуцӀа кидаго рагьараб букӀине ккула, бокьараб суал цӀехезе тӀаде чи вачӀаниги. Простотаха. Цо хасаб элитаги бакӀарун, видухаги абун вукӀун гуроха, гьеб тарихалъ букӀичӀеб жо буго гьеб. БукӀичӀеб жо буго. Цо заманиялъе цо гьадинан жо лъезе кканиги, амма доступ букӀизе ккола гӀаммаб халкъалъул цӀаларал чагӀаздехун. доступха. Нуца халабе тавадугӀ тарихалъ букӀараб. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу ХӀасан, радияллагьу гӀангьу, аварагасул ясалъул вас, чудаги рекӀун улаго гъосда, Мадина бахун къватӀирехун, дол гьардухъаби ратанила цо ххамил жолда тӀаде щвараб жоги бан кваналелха. Гъоз гъосдехун абулеб бу: «Я аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясалъул вас, нижгун кваназе рещтӀайинаб». Гуро, дун гӀурцӀун вуго, нилъеца рачизе рукӀана жалха. Цинги дун гӀедегӀун вуго, дихъ балагьун чӀарал чир 100 батӀияб отмазка гьабизе вуана лъутизеха. ГӀодовеги рещтӀун гъолгун кваналаго гӀуцӀизанха. Гъос абула гъозда: «Нужеца жиндие гьубуллъи гьабунила, жинца нуж пуланаб къуя жиндихъе ахӀулел ругел рукъурейилан». Простота гьечӀеб жо? Я. Гьединаб чӀухӀунгутӀи букӀине ккола нилъеца нилъедаго гьоркьоб сангарал лъураб заманиялъ, рекӀел рагьи цоцае кьечӀеб заманиялъ, гъоб лъугьана лъикӀаб нухлъул мацӀихъабазе мацӀ гьоркьоб хӀалтӀизабизе, мацӀ гьоркьоб хӀалтӀизабизе. Щай кӀиго чиясул ракӀ рагьичӀеб замане кӀиявго вукӀула не зона действия. Не зона действия вугеб заманиялъ рекӀеде ккара-ккараб гьабиларищ? Гьабулелъидал? Я. Гьаб заман буго гӀемерисел не зона действиялда рукӀиналъ рекӀеде ккара-ккараб жо гьабулеб заман. Заманха. Цинги гьелъ цоцадехун журай-хъурай, цоцадехун рагьи букӀине ккола, тӀаде гъуркье рачӀидал цоял цояз кӀодо гьаризе ккола, ракӀ рагьараб хабар букӀине ккола, ракӀ рагьаравги хӀан журналистал киниги гъоз гӀадин жо абизе лъун гуроха, цо лъалареб ххвелан рукӀудал журналистал жинда нахъа чӀварав анлъу чиги. Эб кивилеб букӀараб, лъидайилеб лъалебилиган. Васа нахъа вукӀула чӀварав анлъаго чих. Гури вугев. Гьединаб ехидни тӀабигӀат бегьуларо хасго исламалъул дугӀатаз, гъол рукӀизе ккола открытый, рацӀцӀадал, цинги ха яхӀ бугел, намус бугел, бицулеб жоялъулъ магӀнагӀи бугел, цере-нахъе балагьулел, цинги кинабго къутӀа-сутӀи бугеб, гъодинал рукӀине ккола цӀаларал чи, уммат, жодоца нахъ цӀалел, усватун хӀасаналъунги жал ругел. Усватун хӀасана, аварагасда нахърилълъиналъ жал, жодода нахъ бугеб халкъалъе жалги мисаллъун ругел. Ал-Фадл бни Дукайница абулеб бу, Ал-Фадл бни Дукайн ккола ал-Имамул Бухариясул учитель, ал-Имамул Бухариясул. Бухари Муслимил гурун дица хӀадис босулар, Бухари Муслимил гурун дица хӀадис босулар. Я вац, Бухари Муслим вуго имамзабазда нахъ вачӀарав чих. Дова анлъабил, анкьабил этажалда тӀаде мун вахизе рес бугеби, первый, второй этажаласан гуруго. Я домахъ вертолеталги рукӀичӀоха, я подъёмник крамал вукӀичӀо мун тӀалъизе вукӀаниле? ВукӀичӀо, гьеб жоялъул отчёт вукӀизе ккеларищ бетӀерал жан? Нахъеги абулев, проблема бусурбабазул жакъасеб къуялъ жагьиллъи. ЖагьиллъичӀого рукӀинищ? Кино-концертал ахӀи-хӀур бугеб бакӀала къокъаби рукӀула гъозул рикӀкӀун бажарулареб, бежа белъулеб бакӀала диниялги гъоздасаго нахъе кколаро, амма гӀелмияб дарс, лъай щулеб бакӀала тӀухьдулги русун мадрасаялде хьваде нилъеда единицаби рихьу. Цого чи хакидав какде рачӀулеги цого чи, дарсихъ гӀенеккулеги цого чи. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагь абуна дарс кьулеб къуя цо нухалъ нижги дарсида, Сукъул ХӀамидият абун базар бу Дамаскалда бищун кӀудиязул цуяблъун рикӀкӀулеб дуниялалда жаниб. Дос абуна Сукъу ХӀамидияталъул базаргабазул гӀадат букӀанила бакъани мех щвезегӀан даран базарги гьабун, бакъанидаса хадуб тӀухьдулги русул маркӀачӀул как байдал жал улаанила, жиб-жиб машгиталда гӀалимзабаз дарсал кьулел рукӀун, дарсал русизе, цониги даран-базар гьабулев чи вукӀичӀила щиб абун, жодое гьуркьухъеб динияб гӀелму букӀун гуругух. Жакъа чан машгиталда, Хасавюрталда дарсал ратулев, нуцаго бицех. Байбихьула, китайский батарейка гӀадинан чӀун хутӀул. РагӀале щулар. Байбихьула, рагӀалде щолар. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, Риязус-СалихӀин цӀалана 15-17 суналъ, жиб-жиб анкьица цо-цо дарс камизе течӀого. 17 суналъха. 17 сун гьуррулан цӀалун гуребха, жиб-жиб хӀадис баян гьабун. Гьединан цӀаларал дарсал гӀемерал руго машгитахъ. Гьеб букӀине ккола жакъа нилъеца Аллагьасул рукъзал чӀаго гьари. Цо лъабго херав чиги жанив вачӀун ругел рукъзабазул щиб канлъи букӀинех. Ни цо-цо кварталли машгитахъе ула, нижедаго сверухъ ругел къаде щив вукӀулев? Къаде кӀиго чи, лъабго чи. КӀиго чи, лъабго чи, кӀиго чи, лъабго чи. КӀи-кӀи, лъаб-лъаб чи гурони, каказе хьвадичӀого, «ХӀайя гӀала салат» абураб махалъ, интернеталда нилъеца рахъулеб кӀалгӀабаз жо кьезе рес бугеби? Я, гьечӀеблъидалха. Базар къутӀел гьечӀеб, гьелъ Ал-Фадл ибн Дукайница абуланила: «Ма раайна ва ла самигӀна», жодода вихьичӀила я рагӀичӀила, «акмала гӀакълан», гӀакълуялъул рахъалъ камилав, «ва ла ахӀдара фагьман», бичӀчӀиги жиндир чӀаравха, бичӀчӀиги кутакав, «ва ла ажма гӀилман», жинд гӀелмуялъул рахъалъ кинав буги данде бакӀарарав, «мина ШафигӀи», ШафигӀиясдасан. БакӀариларищха гӀелму кинабго гъос бакӀарун бугеб? Гурищха? Дуца халабе цохӀо Хасавюрталда цӀалун, чи кивго цӀалун гьечӀо. Гъосул узкий круг букӀула Хасавюртовский регионалда къукълъараб, бичӀчӀулев гури. Узкий круг. Мисалалъе босин, бизнесмен вуго цохӀо Хасавюртгуни бихьичӀо. Гъосул бизнесалъул круг букӀула цохӀо Хасавюрталда къукълъун чӀара. Рази ругин нуж? Амма гъов чи ун вугунани, батӀа-батӀа торговый хӀукуматазде ун вугунани гъов, Китай букӀа, цоги-цоги хӀукуматал рукӀа торговлялъул, цинги общий бичӀчӀиги гъосул бугунани, гъосул бизнесалъул рахъалъ бицулеб жоги гьабулеб жоги гъосул батӀаяб букӀул. Амма цохӀо Хасавюртгуни бихьичӀев чи, гъосул гьагъалда къукъа букӀула щиб жо? Я, фагьму, бичӀчӀих. Гьелъ гӀалимзаби жал рукӀизе ккани дальновидный, жал рукӀине ккола гӀемер жуялъул хӀалбихьарал, гӀемер ками-камилал чагӀазухъ жал цӀаларал, замекание бугезухъ гуроха, доздасан жодоца жизненный опыт бусарал, гӀелмияб бичӀчӀи бусарал. Щайин абунани, ниж Дамаскалда цӀалулел заманиялъ нижер букӀана 30 сон, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьас 25-30 сон, досул 70 сон букӀана, 40 соналъ кӀудияв чиясул опыт гьечӀого букӀине? Я. Гьанже учитель вугони, мадрасалда вуго, дидаса 5 соналъ гурони кӀудияв гьечӀев гъов чияс дие щиб малъилев? Щиб гъос дида малъилеб? Я армиялиги инчӀев вугунани, я дуниялалъул захӀмалъигиха бихьарав гьечӀунани, цингиха, яги батӀа-батӀиял гӀалимзабазда цеве цӀаларавги гьечӀунани, возраст, заман бачарал гъов чиясул гьитӀинаб сосудаласан гьитӀинаб асул сосудалде тӀинкӀарал капелькабигуни рукӀизе рес бугебиле? ГьечӀелъе букьарасда лъалеб жо. Гьелъ букьараб научный бакӀалда, светский бакӀалда заман бачарал херал гӀалимзабазул гъоз къиммат гьабула, светский рахъалдаха. 70-80 сон барал чи гъозе почётный чи рукӀула гъозех. Почётный чих. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъер гъоб гьиммат гьечӀо. Гьиммат йохъха. Гьиммат гьечӀох. ГьабсагӀат мисалалъе босани, гьаб бахъулев вас дидаго цадахъ гьечӀони, дид дарс лъица бахъизе бугевха? Гурищха, дид дарс бахъи чи вукӀулар. Амма дида лъала цо футболист вачӀин вугунани, 100 чи вукӀула, балагьун чӀун гъов вачӀиялъухъ подписги бусизе, гъосухъа кӀиго-лъабго рагӀиги бусизе, цӀадал къо бугунани, зонтикги тӀаде ккун, гурищ, яги цо политик вачӀин вугони, щивго бетӀерал жан гӀакълу гьечӀох. ГӀакълу гьечӀох. Нилъер щив вуго цӀаларав чиясул дагӀват ине кканани, камераги гъос жиндиего балагьизе ккола, гъо бахъулев васги аскӀов гьечӀо, жакъа досда гъосда абун кидаса гъов букӀине. Я. Гъобги букӀуларо, добги букӀуларо, гъобги букӀуларо, гьеб системаялда ругел нилъ цере ине ругели? Я, кидавцин улар, кидавцин улар, нилъее гӀелмияб къиммат нилъее гьечӀо. Къиммат бугелъун хӀалел рукӀула нилъха цо вали-шейх чиясул вахъарама, эмма эсулги букӀуларо къиммат, ахиралда гъовги чӀалулах. Гъовги чӀалулах. Остаскуги мух-мух букӀизе ккола жужуасе рехизе, гъодин гьечӀунани гъовги цо чӀалунатухъ. Цуяс абуна, жиндихъе хьодулев цуяв вукӀанила, жинца абуна, досие вас мун тӀагӀана гури кивинавун, дос абуна, дудаса бечедав щвани жиндиейиланха. Дудаса бечедав щвани. Гъоздаги цо дав бечедав щунатула гъоздаги. Гьел Къутайбат бни СагӀидица абулеб букӀараб ккола, берарал гӀалимзабасан гьаб кинабго бицулев чи Ибну ХӀажар ГӀаскъаланив Тавалият Таъсис абулев жиндир ШафигӀи веццулеб тӀехьалда. Гъос абуланила, ал-Имаму Саври хвараб заманиялъ варагӀ хванила, ШафигӀи хвараб заманиялъ суннатал хванила, АхӀмад хвараб заманиялъ байбихьанила бидгӀа загьирлъизех, бидгӀаби загьирлъизе. Гьаб сагӀат нилъер заманиялъ гӀемерал бидгӀаби руго. Ну гьел рицизе бегьуларо, щайилавунани, гьадинан данде жагьилаб халкъ бахъун, гӀалимзабаз гъозие чирахъги баккун гьечӀелъидал жиб-жиб машгитахъ дарсал кьун, доб найил тӀалаялда жаниб донаяз гьуцӀцӀу гьабулеб киниги зуззилеги абун, гьечӀеблъидал гъоги чӀуругоясе машгиталги, какахӀулевги цо колхозник, гӀарац кьечӀого мадугьалихъ вуго пенсионер, кондиционер, рекъезавизе лъаларев риидала хасало, цинги цо машгитала регулярно вачӀулев дибир вугони, цогидал машгитала рузман къоялъ гурун вихьуларев дибирги вугунани, дов машгиталъул жаниб зузудиги гьуцӀуги букӀизе рес бугеби? ГьечӀо, гьечӀеб маха гӀавамазда щиб лъалеб бидгӀа щиб жо, бидгӀа гуреб жо щиб жо, гъозо гъов лъалар. Гьанже цо гӀелму бичӀчӀарас гъо бицизе лъугьанани, бичӀчӀи кьечӀо, гъоз куне байбихьула гъох. Гъоз куне байбихьула. Гъоб ккула общий куца цадахъ рекъон, гъоб халкъалъе гӀелмияб бичӀчӀи кьунгутӀи бичӀчӀулев гури. БичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе, лъай кьезе ккола гӀадамазе. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо. Гьелъ ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица халифалъун ккараб мехалъ ургъали кьей ккун абураб бу, жинда тӀаде ккун бугила иш. Цинги ха гӀарабав жинда гӀарав, гӀажамияв жинда вижарав. Цинги ха жинда тӀаде иш ккун бугила гӀадамазда динин кколев, диналдасан щибго жиндилъги гьечӀев. Диналдасан щибго жиндилъги гьечӀев. ГӀамр ибн Савад ас-Саржияс абулеб букӀаралдасан ккола, ал-Имаму ШафигӀияс абуланила жив цинги лъабго нухалъ мискинлъанин, лъабабго нухалъги жинца налъи гьабичӀин. Жинца лъабабго нухалъги жиндир рукъу бугеб дагьабги гӀемерабги бичанин, жиндир яс къачӀазеги, чӀужуялъе ретӀел ккун бусизеги, амма налъи гьабичӀин абуланил ал-Имаму ШафигӀияс. КӀванагӀан налъудасан рикӀкӀалъизе ккола рес букӀун, рес букӀун, дарман тӀагӀарама иццу жо бу, хутӀараб махалъ налъи буго, къасе ургъел къад гъов чи вихьараб махалъ гъосда цеве гӀодивегӀанлъи бичӀчӀулев гури. Налъи бегьуларо гьабизе кӀванагӀан, ще букьараб Аллагьасул къадар тӀаде бачӀани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жаназаялъул как бачӀеб бу налъи бугев чиясда тӀаде, сахӀабиясда, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, цоги сахӀабияс жиндаго тӀаде гъоб бусун гуруго бичӀчӀулев гури. Жакъа нилъер хасавюрт кьабун цӀубу налъабазулха. Бищунго гӀемерал налъаби гьарулел чиги, бищун гӀемерал гӀарацал ругел чиги рух. Ще гъозе миллионал рукӀула, азаза гъущал гӀанси жуха. Кин чиясда макьу щулеб 5-6 миллионги тӀад макьу щулевищ ос, гӀабдалгӀаги вукӀулев ватилев. Я, кингӀаги макьу щулев. Кин чияс тӀаде макьу щулеб? Неца чӀикӀавге маха бусулан, 1000 гъурущ, 2000 гъурущ, 3000 гъурущха, доб махалъ дирго лъикӀав гьалмагъ ХӀасани ГӀабдуллагьин абу, Аллагь жиндие халатаб гӀурму кьеги, рукъалда баракат лъеги, рукъалъ вукӀарав чиясдасан хванги букӀула, нагагьлъун дун хванани дица ХӀасани ГӀабдуллагьи 1000 гъурущ кьезе бугинавха. 1000 гъурущ кьезе бугила бичӀчӀулев гури. Цинги туканчагӀаз бицула, чанги цӀалараз улила къайи бусун гӀарац кьоларинавун, гьеб жо бейли цӀалараз гьабизех. Бегьуларелъидал гьабизех. Гьебила кинасда лъала иса нижеца ридала стройка гьабуна, амма дица налъи гьабичӀо. Налъи гьабичӀо нецах. Налъи гьабичӀо. ГьабичӀо телаха, гурищха, рес гьечӀониха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо, вацал. КӀванагӀан нуца налъи гьабуге, налъуца налъи гьабун, налъуца налъи гьабун, налъуца налъи гьабун, ахирал чи лъугьула къватӀив вахъизе кӀолареб бакӀалдеха. Ал-Имаму ШафигӀи жив Йеменалдасан вачӀидал Маккаялде, гъогун цадахъ букӀула 10000 динар. 10000 динар щивилан жеда? 10000 меседил гъурущха. Даб гӀарац бугеби? 10000 меседил гъурущ. Цо хасаб таргьаялдаха, миндил квербацӀцӀалъул жаниб. Гъосила Маккаялдаса къватӀибехун чадирги чӀван бикьанила гъоб. Бикьанила гъоб. Жив гъувасаги вахъичӀила жинца кинабго гьеб кьун гуругух. Кинабго гьеб бикьун гуругух. Кинабго гьеб бикьун гуруг. Гьединаб букӀизе ккола тӀабигӀат. Кинабго бикьунги хъакӀасизе чи кколаро, гьаб заман буго кисиниб гъурщал гьечӀони диналъул вацасде диналъул вац вихьуларизаб. Гьелъ нецц абула, кӀиябго кисей бугони, цояб кисини чӀумал букӀизе кколин Аллагь рехсулеб, цояб кисин гӀарац букӀизе кколин, гьав гӀарац бугеб кисейги устапун цӀараб букӀизе кколище, гъол чӀумазухъ балагьули, жакъа дагь гурони гьечӀин цере рукӀуна таниги, гьанже кисейдухъ балагьули гӀемерлъун ругеб бичӀчӀул бугури. Кисейдухъ балагьули, киса есть, всё есть. Киса гьечӀони, ничего нет. Гьединаб правилаби лъугьун жакъа диниял дунявиязда гьуркьуха. Нугъо мекъи букӀинарищ гьаваб? Киназда гьуркьуги букӀинищ? ГӀемерисезда. ГӀемерисезул правила гьеб. Гьелъ нецц абула Аллагьасе нужее, цинги ха, яс йигев чиясда иманги гӀарацги бугев дурц кьейин, кьегин. Дида абула, цинги аб гӀарацги щейилан, нецц абула, гъоб гӀарац гьечӀунани, иман бугев вугониги чӀужуялъул истихара бачӀуларин досие кьезе. Гурищха? Доб гӀарац бугев вугунани, чӀужуялъ бачӀизабула доб кин бачӀизабунгиха. Гьадинан кколел чӀумал абула, наоборот, кквела бачӀизе бегьулинан, гъодинал вариантало нижеда лъала гьединан бачӀизабуралги семьябих. Гьебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Цинги кӀванагӀан, цинги ха рекъезабизе ккола чияс, рекъезабизе, хасго нилъер заманиялъ. Амма къарунлъи бегьулар, къарунлъи бегьулар. ЧӀикӀаса вукӀана ЯгӀкъуб-хӀажияв абун цӀаларав чи, нилъеца цебехун цӀар рехсарав. СагӀид-афандияс ИхӀял цӀаларав кколев, Аллагь жодор даража тӀадегӀанабеги, гъос абуланила нуца гӀалимзабазул ясал рачугейин, гъозда жал кӀодо гьаризе гуни жодоца кӀодо гьаризе лъаларин. Гьелъ нилъеца гъол ругьун гьаризе ккола гьитӀинаб къуялдаса нахъе, жодоца кьунги сахавалъиялда ругьун гьаризе ккола гъолъ. Муслимица бицулеб ккола, гьев ккола СахӀихӀу Бухарис, цинги ха СахӀихӀу Муслим жакъа жив-живас кӀалзухъ бахъун букӀулеб. Ал-Имаму Муслимица бицулеб ккола «Ал-интифагӀу би жулуди ссибагӀ», доб сибагӀха гӀалахалда ругел хӀайваназул, жанаваразул, цинги ха цӀаказдасан пайда бусиялъул бицулеб бакӀалда, цо масъала рехсун хадуб, Муслимица ШафигӀиясул хӀакъалъулъ абулеб ккола: «Ва гьаза къавлу агьлул гӀилми бил хӀадис». Гьаб бугила гӀелмуялъул агьлуялъул рагӀи, хӀадис гӀелму жодода лъалел. Щалхел? «Мимман югӀрафу биттафаккъугьи фигьи», доб хӀадис лъайгун цадахъ хӀадис бичӀчӀиги жодолъ бугел. «Вал иттибагӀу лагьу», ай гьеб хӀадисалда нахърилълъиги бугеб. Жакъа нилъер гьаниб, нилъ ругел заманиялъ букӀула хӀадисги лъаларел, хӀадисги бичӀчӀичӀел, хӀадис хӀадисилан гаргадулел балтунал, бичӀчӀулеб гури. Муслимица хъвалеб ккола гьеб рагӀи бугила гӀалимзабазул, хӀадис лъалел, хӀадис бичӀчӀарал, гьелда нахърилълъарал. Щал гьел? Мингьум, гъос рехсулев вуго, ЯхӀя ал-КъатӀан ва ГӀабдурахӀман бни ал-Магьди ва гьединабго МухӀаммад бни Идрис аш-ШафигӀи ва АхӀмад ва ИсхӀакъ абун. Гьеб буго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс СахӀихӀу Бухариялда тӀад бугеб ФатхӀул Бари жинца хъварав жиндир тӀехь Тавалият Таъсис абулеб тӀехьалъул 101-абилеб страницаялда рехсулеб бугеб. Ва гьебго жо рехсулеб буго ал-Имаму Тирмизиясги Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс гьебго тӀехьалда рехсухъе. Гьанже вачӀула цуяв, гъос абула, ШафигӀияс абун гьечӀищила, мазгьаб кквейин абун гьечӀила, «إذا صح الحديث فهو مذهبي», хӀадис сахӀихӀаб бугони, гьеб жиндир мазгьаб бугин абун бугин абун. Кинха гъосул гъов рагӀи бичӀчӀилев? ХӀадис бу сахӀихӀ, СахӀихӀ Бухариялда жаниб. Гьанже гъобищ бусилеб, ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдулги нахъе гьарун гьечӀо. Гьеб жиб-жиб жо бичӀчӀизе ккола жиндир бакӀалда. Гьеб бичӀчӀизе кканани цӀалдезе ккола. Телефоналда жанивги ваккарун, страницабиги хъирщун, гьаниве дуве гъувеги валагьун гӀелму щоларо. Программирование хӀалтӀи букӀине ккола, яги цо розыгрыш букӀиналъе гӀоло гӀумра яги пылесосалъул, чӀужуялъ витӀулев пылесосги хун бугин, цуебгӀаги бергьуларищин айин абун валагьизавун, додин щвараб гӀелмуги букӀуларо, бичӀчӀулев гури. Гьиммат, кӀвар, тӀоцебесеб къоялдаса нахъе таблица умножения лъазе кканани, гьадиналас ахиралде щвезегӀан ккеларищха? Гъодинан ине ккола. Гьелъ Нававияс ШархӀул Мугьаззабалъул авалалда хъвалеб ккола гьаб хӀадис баян гьабун, шархӀ гьабулаго гьалъие, хӀадис бусизе кканани, дов ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀиялда нахъги вилълъун цогидал имамзабазулги, гьесулъ кӀиго шартӀ букӀине кколила. ТӀоцебесеб, гьев вукӀине ккола жинца кинабниги ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдул цӀаларав. Гъосда абун, дуца цӀалараб щибха, дир вас, бугеб? Ноль. Гурищха? КӀиабилевги, ал-Имаму Нававияс хъвадулев ву живго мухӀаддис вукӀигун цадахъ машгьурав, Ибну Таймиятиегицин дарсал кьурав вукӀигун цадахъ ДаргӀа, гьеб мухъалдаса Нава абулев русулъа, Нававияс хъвадулев ву гьаб кӀиабилеб бищун захӀматаб бугила. Щиб гьеб? Жив вукӀи ижтигьадалъул даражаялде щварав. Жакъа ижтигьадалъул даражаялде щварав чи йохъ, бичӀчӀулев гури? Йохъа. Цо-цояв лъугьаниги гаргадизе, пуланасда лъала, пуланав гьавула, пуланав гьавула, пуланаб, пуланабин абун, гьеб жо буго тарихалъ букӀинчӀеб жух. Ал-Имаму Гъазали кагӀан кутакав вугониги, ал-Имаму Гъазалиясе мужтагьидул мазгьаб гурунани чӀечӀо мужтагьидул мутӀлакълъи. Закариял Ансариясе мужтагьид абураб цӀар щвечӀо Шейхул Ислам абун гуруго. Закариял Ансари устарги вуго, Закариял Ансари жиб-жиб гӀелмуялъул тӀухьдул хъварав чиги ву, гӀалимзабаз гъол жиб-жиб бакӀалда рещтӀизаруна, бичӀчӀулев гури. أنزلوا الناس منازلهم, жив-жив чи жиндир-жиндир бакӀалде рещтӀизаве. Дол цогидаз ГӀали асхӀаб авараглъун гьавурав кинисе жал гьаризе бегьилищха? Бегьуларелъидалха, дица гъов кӀуду гьавулев вугинги абун. Гьеб мехалъ цинги гъосда гьадур рачӀула гьанусго батӀа-батӀа роликал гьарун, релъанхъун гӀалигамут интернеталда жаниб, гӀемераб жо тӀаде бан, гӀайиблъи кколеб? Я. Абизе бегьула, тӀухьуда гурищ ГӀали-хӀажи гьедин хъван бугеб? Гьебги Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев, тӀухьуда батанщинаб жо бицуларин абун, умумузул кициб рухьу бихьанщинаб жо бицизе хӀама рухьу бегьуларин абун, бичӀчӀулев гури. ТӀухьуда гӀемер-гӀемер жо букӀула. ТӀухьуда батанщинаб жо бицизе кколеби? Я, кколаро. Весабазда лъезе лъазе ккола тӀад, гьеб мехалъ вукӀула гъов чи къапӀарав чих. Гьеб лъазе ккола. ЛъачӀунани гӀемераб дагӀба-къец лъугьула, гьебги кӀочезе рекъоларо. Ал-Имаму ШафигӀияс абулеб ккола живила Мадинаялде щведал, жинда ал-Имаму Малик гӀадинан гьайбат бугев чи вихьичӀила. ГӀелму кӀудо гьабулев чиги вихьичӀила гъов гӀадин. ГӀелму кӀудо гьаби ккеларищха, хӀадис гъос бицулароанила, черхги чурун, мегежги хъан, расги хъан, лъикӀа ретӀелги ретӀун, берцина махӀги гьабун. Гьеб мехалъ قال صلى الله عليه وسلم, гьурд гӀодов биччан гьаракьги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цеве вугев киниг. Гьеб жоялда абула адабин абун. Гьединан малъараб гӀелмуялдаги букӀула баракат, гьединан бусараб гӀелмуялдасанги букӀула баракат. Цинги щибго адаб лъалеб гьечӀо, гьанибехун телефон буго, гъосул кьуркьа ахӀделев лъикӀа лезгинка буго, докалъе лъун гъос гъуба жаниб. Гурищха, цоги-цоги лъун буго, гьукьухъа виччави хъанте вугун тун вуго, ретӀун къвагурдеги вачӀулев вуго, цинги цевесеб тӀасан гурде ретӀаниги рагьун, цевеса гурдеги маргъала раларуго, щанжи мода рагӀула гьединаб бичӀчӀулугуя. Гьаде рагьун тулевха. Рагьун тулевха. Цинги. Амма гӀелму цӀаларал чагӀаз гъоб къабул гьабуларо, щайин абунайилан, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, Египеталда чаракисал абун чи рукӀанила, тасаввуфалде гӀунтӀизарулел гъол чи рукӀулел русас инчӀей гӀадал гӀадин нечаралха. Жакъа ругел ясал гуроха, домаха рукӀарал ясалха. Нечарал. Гъозулила гьаниб габунигицин резина бухьун букӀуланила керен къватӀив лъечӀого букӀизе, къвалазе резин бухьун букӀула рукь къватӀив лъечӀого букӀизе. БичӀчӀана нужеда? Гьединаб адабалъ гӀуцӀараб тарих буго нилъерха. Тарих буго нилъерха. Гьебмаха букӀула, цинги берцинаб махӀги абун адабалда бицулеб. МавсагӀат гьай дун вачӀа нужее дарс кьезе кепкаги лъун, къвалагурдеги ретӀун, цуяб къвалбугъалъул багӀараб, цуяб къвалбуг хъахӀаб, тӀажу буго цуяв вугоан инав базар къутӀун, цуяб чӀегӀераб гӀаг, цуяб хъахӀаб гӀаг. Гьединга вачӀана дун, къала Расулуллагьин абизе. Асар букӀизе вугай нужее? Я. БукӀинищха асарха? Дихъ балагьизе вукӀана, ав щивилан абизе вукӀана. ХӀадисалъ балагьизе вукӀана, ас бицулев щивилан абизе вукӀана. БатӀайха букӀизе букӀичӀи? Я. Гьелъ гьабулебги бицулебги кӀванагӀан данде ккезе кколах. Данде ккезе ккол. Гьелъ Абу ХӀанифа имамас абуланила, нуца гӀазиму, цинги гӀамаимакум, нуца нужего чалмаби чӀехӀиял гьарейила, ва вассигӀу акмамакум, нуца нужер къвалалги гӀатӀидарейила, дов гӀарабазул ретӀулел ратӀлил гӀатӀида рукӀулел киниги, гӀелмуги, гӀелмуялъул агьлуги гӀадамаз гӀудубигӀан гьабичӀого букӀиз, инжит гьабичӀого. Кида гӀалимзаб инжит гьаризе лъугьарал? Нусго батӀияб мухъ буго гӀайдасги ретӀун, къватӀир рахъараб заман кепкабиги ретӀун. Гьеб магъал гӀудурагӀан гьариялда гӀайиб бугебила? Я. Не форме, по форме. КӀиябго куцалъ милициясда жо кьавуни батӀалъи букӀули? БукӀулелъидалха. Ав не формеялда ав гьечӀеб махалъ, кьабичӀого хабар бицун тецинеб кӀудияб шукру гьабизе ккараб нагагь вухун ватан щибавиланха. Фаздадту мин залика, жив гьелъ цӀикӀкӀизавунила гъосдехун бугеб гьайбат рукьуца. Цинги, жив цин-цин гъосул мажлисалда вукӀуланила, жинца гъоб тӀохьул тӀамах бегулаго, гьаракь бахъиларедухъан гьабуланила гъоб я гьабун, гъосул гьайбаталъ. Гурищха? Гъосул гьайбаталъ гьединаб букӀана цӀунулеб адаб, цӀунулеб адаб. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца хадусеб дарсида цӀализе тела нужее хутӀараб щайилан гьадинаб дарсалдие лъугӀизе букӀуларо дов цуцуязе Санта-Барбара лъугӀизе букӀулеб букӀинчӀеб киниг. Гурищха? Нижехъа цуяс дав мугу нусияла хадуал сериялъухъ гьенеккулеб махалъ, я вац, мун щиялъухъ гьенеккулев гъос амугъо первый, второй сериялда бугеб жо внукас щиб букӀараб амун бицизе кканани гьенеккизе ккеларищинав. Нусиялда хадуб сериялъухъ гъол гӀенеккулеб ма, 85 сериялъухъ нилъги гӀенеккизе бегьила нилъер имамасул бегьилариле? Я, гьедин гӀенеккизе сабру гьечӀев чи хвего лъикӀ гьесихъ. ЧӀаго вугониги хварав чи вугев прасги пайда гьечӀев. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца хадуб цӀализе тела хутӀараб, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.